وآله وصحبه أجمعين. ومن اندفعت بإسلامه ew ava ku mundef'i bibe bi îslamiyetê. Yanî çawa bi îslamiyetê mundef'i dibe? Ew yana bêje ez wana ba'de duxûlî. Yanî mêrik misilman dibe jinik dimîne. Bele jinik misilman dibe mêrik dimîne. Yanî ew ew çû yanî ku mêrik Ku jinik musulman biya mêrik israr bikire ew ew çû. Îja di vir de tam tersa wî ye. We men îndefaet yanî pîrek tê def'kirin. Def'a xwe dike îndefaet qebûla def'ê dike bi îslamî bi sev îslamiyetê qebûla def'ê dike. Bi en esleme bi gelkî mêrik musulman biye we esarrat û jinik jî li ateşperest e we ya pûtperest e dimîne îsrar dike li ser kufra xwe îla înqida'il iddetî heta ku iddeyê wê diqede ew îl eks we ya mêrik jinik misilman dibe mêrik li ser weseniyeta xwe dimîne ê ku mêrik jinik misilman be mêrik Li ser weseniyetê bimîne dîsa jê re heram. Ha ev ya ba'de duxûlî ya piştî ku yanî duxûlî çê bîye. Ve men indefe'et ba'de duxûlîn feleha ji jinikê re heye el musemme sehîhu musemmayê sehîh jê re heye în suhîhe nîkahuhum eger nîkaha wan bê qebûlkirin. Tamam. Weîlla ey ve în lem yusahhah nîkahuhum ey ufside nîkaha wan bê fesadkirinê wê gavê mehra wê nine fe mehru mislîn leha fî muqabiletil wet'î di muqabilê îlîşkiyê de. Belê. Ew qeblehu îndefe'et mêrik weya jinik îndîfa'ê bike di berî duxûlê de. Ê qebla duxûlî we suhîhe nîkahuhum, nîkaha wan jî bê qebûlkirinê, em ê binêrin. Fe în kane l-îndîfa'u bi îslamîha, jinik misilman bîye mêrik jê re bîye heram, fela şey'e leha alel mezheb, ser mezhebê Şafiî tişkî heqê jinikê tune. Çima? Li'enne l-firaqe mîn cîhetîha. Çimkî firaq ji terefê jinikê de ye, Ew ji mêrê xwe xetiye, piştî ku mêrê xwe xetiye yê dixûl çênebiye, heqekî ku talebe bike tune ye. Tune. Ji mêrê re bûye helam, heram. Belê. Ve fî qewlî min et-terîq es-sanî gotiye cira di de gotiye fe în kane l-întîfa'u bi îslamîha fela şey'e leha. Terîqa sanî ew zana fe mehru mîslîn ku digoya. Fela El-musemma es-sahîh în suhiha nikah we îlla îza ku nikaha wan qebla duxûl be ev durum çêbibe di vê duruma nika de ev e en li qewlê didiya en leha nîsul mehrî nîvê mehrê jê re çimkî qebla duxûl e. Çima? Lienna jinik ehsenet qencî kiriye bi îslamê. Musulman bîye jinikê qencî kiriye fekane hequhu min heqî en yuwafiqeha mêrik bibe hevalê jinikê ew jî musulman bibe. Fe îza îmtenee wexta ku meni'e bibe musulman nebe intusibel firaqu îla texellufî tê nisbetdayînî firaq bal gêrîmaya mêrik Yanî mêrik jê diqe tê gotin ku mêrik jê diqete nayê gotin ku pîrek jê diqete. Nayê gotin Jinikê rastiyê kiriye, mêrê xerabiyê, ew kî nerastiyê kiriye ku musulman nebûye. Mene. Ew bi îslamîhî eger îndîfa bi îslama mêrik be, mêrik musulman bibe û jinik jî wesenî ye ya ateşperest e û di kufra xwe de dimîne, fenisfu musemma în kane musemma sehîhen, derim kî heywan e, pere ye, Eger ku musemma ne sehîh e û îllaha jinikê re ye, we îlla we în lem yekûnil musemma sehîhen, musemma ne sehîh e, digerim araq e, fenîsû mehrî misînê bidikê. Tamam. Îllaha jinikê re ye. Belê. Fe în lem yusemme mehrun, di wê arayê de mehr jî tune ye, wecebet mit'etû, a wê cilê serê kiriye jê re ye. Yanî ew mit'e weka dilxweşbûnekê wê tişmişkê bidekê ya berê me derbas kiribû. Her mit'ekê bi tişkî bidekê werine wan tişta yê werine wan. Belê. We în lem nusehîh nikahahun. Eger ku em nikaha wan qebûl nekin, fela şey'e leha mutleqa tişkî jinikê re tune. Çima? Li'enne el-faside la yecibu fihi qebl ed-duxûli şey'un. Nikaha fasid nawajibe di nikaha fasid de di berî duxûlê de tiştekî lazim Ne nikah ne nikah nikah e û ne duxûl çêbiye. Ka wê çima Û duxûl jî çênebiye. Ê piştî ku ne duxûl e û ne nikah nikah e tişkî lazim ne. Belê. Welew terafa'a ileyna zimmiyyun ve muslimun, yekî musulman yek jî xiristiyan ya yahûdî hatin bal musulmana ve hakimên musulmana ve dawê anîn bal wan ve, wecebe aleyna el-hukmu beynehuma. Cezmen. Wacibe ku em nava wan de hukum bikin. Ya Rabbî, ya Rabbî tu bi ezameta xwe bikî heta mirinê te îhtiyacîya min bal mehkemeyê wan ve çênekî. Belê. Mehkeme Îslamê ye ya. Belê ez zonan. Min got ê wan ve çênekî. Belê ez zonan. Dewam ke, dewam ke wê de neçe haydê ez zonan. Ya çepe cehenneme ye. Belê zonan, belê. Kerem ke, kerem ke. Belê. Çima ew zimmiyanî ya di hebê xiristiyan dawa xwe bînin bal me va ki yehûdiyey ew nesraniyey di heb yahûdî di heb xiristiyan wecebe fil asar hukm di navbeyna me wan de em gerem hukm bikin di qewlê asar. Belê. Qala Allahu Teala Xaliq gotiye ve enihkum beynehum bima enzela Allah. Ve en ihkum şen eve bikin hukm bikin bîma nabeyna ğeydê muslima de jî hukm bikin bîma enzelallah Quranê. Nelezim. Yanî ne musliman bêne bal me teleba hukmê bikin gere hukm îslamê bikin ya ku em herin bi balê xwe bi hukmê wan nebî îslamê. Herin bal wan musliman dimînin namînin ew îslam. Belê. Wesanî la yecîbu. Belê. Qewlê didiya ne wacib e ku em hukm bikin. Çima? Li'enne Allahe subhanehu ve teala qale, Xaliq gotiye fil muahidîne, di wan însanê ku meriv bi wan bi hev re anlaşmelî ne û ne musulman in, Xuda wa gotiye, Fe in cauke, eger wan muahide hatin bal te ya Muhammed aleyhî selatu ve selam, fehkum beynehum ew e'rid anhum, ya di nava wan de hukm bike ya dest wan berde, belê pişta xwe. Ve yuqasu aleyhim li ser muahidîne ehl-i zimmet. Lakîn la netrukuhum alen nîzaî, ser wê minaqişa wan em bi hev re bi hev ne bikujin, em ser wiya wî nayên. Bel nehkumu beynehum, ya me hukum bikin, ew narudduhum îlâ hakimî milletihim, ya me redda wan bikin bi bal hakimê dînê wan. Yalnız ev ya qewlekî saxlam e. Ev gotina dawî, narudduhum îlâ hakimî milletihim, wekî îro Mehkema şer'î heye, efendim me naçin mehkema şer'î derna mehkema millî. Ji wila re mehkema millî ji ew tê derdikeve ji dîn. Ev ya ev ya dewleta îslamê hebe, dewleta îslamê hebe û ev ê zimî di binê dewleta îslamê de hebin, ew ê mehkema şerîetê ji wan re hukm bike belê. Çawa Peyamber Selam yekî Yehûdî ziniyê kiriye, gazî kiriye, gotiye Tewratê bînin, di Tewratê de heye ziniye. A Peyxamber hukm kiriye nabêne wan de, hedîs heye. Ne wisa? Ewana zanî çi kirine? He? Ewana şerîfê wan bûne. Erê, erê, zanim. Gotine ê me de rejim heye. Herin ba Mihemed belkî dînî wî de rejim tune be, em çi nekin em nerejimînin. Dem ji wan ber. Belê, belê. Hîn ba pêxember, pêxember dibê Tewrata xwe bîne, Tewrata wê de rejim heye. Ewana dibê na. Îbnû Sûdiya pêşiya ayetê dixwîne, paşiya ayetê dixwîne, ciyê rejimê dest dide. Ya Xwedê Teala ayet nazil dike, dibê ku bi rad dikin, pêxember tune be. Çik ew bin Selam, ew bin Selam û yê Yehûdî li wê bîye. Dibê ya Resûlullah bira bixwîne. Ew şade aleykum selam. Şadeyê ser wan dew. Belê. Belê. Wecîbe bi enne l-ayete saniyete mensûxetun. Ayeta ku dibê dibê ew e'rid anhum ew ya mensûx. Mensûxê bil ûla. Bi ayeta berê. Belê. En ihkum beynehum ku Xwedê Teala gotiye. Belê. Kema qalehu Îbnu Abbas radiyallahu teala anhuma wekî Îbnu Abbas jî wisa got. Belê. Welew kane zimmiyanî muxtelîfeyil mille, du hebê xirist, du heb hatine bal me. Yek yehûdî yek xiristiyan e. Yek xiristiyan e, dînê wan ne yek e. Yê yehûdî yê xiristiyanî. Wecebel hukmu cezmen. Çima? Lienne kullen la yerda bi milletil axerî, yek bi dînê ê din razî nîne. Belê, xweş. Ve qîle alel qewleynî, hinga gotiye na ya me hukm bikin ya jî em ê wan bişînin ba hakimê dînê wan. Belê. Ve nuqirruhum fîmâ terafe'û fîhî alâ mâ nuqirru lew eslemû ve nubtilû mâ lâ nuqirru. Belê. Em ê wan qebûl bikin bi wî mayê ku teraf'ê bikin yanî bînin bi bal me ve em ê wan tê de teraf'ê bikin li ser mâ nuqirru lew eslemû eger ku misilman bûna Me yê çawa hukm bikirina ji wan re, di çi de me yê qebûl bikirina, di çi de qebûl nekirina? Di qebûla de li gorî xwe em ê ê wan jî qebûl bikin. A. Û eger ku we nubtilu ma la nuqirru, eger ku tiştê ku li gorî dînê me ne uygun be, em wîya jî qebûl nakin. Eger musulman bibin jî. Yanî Lew eger. eslemû, yanî eger ku musulman bûna, çawa evî tiştî hebe em ê dînê xwe de qebûl nekin ku ew jî tiştekî wisa bînin ba me, em ê wan jî bûya wê qebûl nakin. Yanî li gorî Îslamê çawa uygun be em ê wisa bikin. Tiştê were qebûlkirin were qebûlkirin, tiştê neyê qebûlkirin neyê qebûlkirin. Yanî eger ku vana musulman bûna ew ê çawa bi wan re muamele bata kirin, eynî wê disa wisa were kirin. A. Belê. Mesela. Feîzâ terafe'û ileyna fî nikâhin bilâ weliyyin ve lâ şuhûdîn. Wexta ku dawakî bîne ba me, ew dawa nîkaheka bê welî ye û ya nîkaheka bê şahid e û ya bê welî û bê şahid teve diyelim. Ew fî iddetîn yan nîkah çêbiye di idda de çêbiye. Hiye ew idde munqadiyetû inde terafeyn. Piştî ku ayîne ba me idde qediyaye. Nîkah di idda de çêbiye yan piştî ku ayîne ba me idde qediyaye. Tamam. Di vê durumê de eqrarnahu em ê qebûl kin. Yanî çawa em ê qebûl kin? Em ê wê nîkahê qebûl kin çimkî idde qediyaye. Ha, rast. Bi xilafî ma îza kanet baqiyeten idde mabe. Ha. Ve bi xilafî nîkahil mehremî yanî çiye xwişka xwe ya şîr re zewiciye. Ha, fenubtilu fî zalike. Em ê viya biqal bikin. Belê. Em herin ya beş deqa. Em hinkî herin me hindik xwene zora. Bismillahirrahmanirrahim. Me 12 deqa xwendiye. Belê. Eslem. Mêrik misilman bû. Ve tehtehu ekseru min erbaîn. Pîrekî wî çara zêde bû. Min ez-zewecatil heraar. Di wan jinê hur. Ve eslemne me'ehu qeble-duxûlî ew ba'dehu. Evan jinika jî pê re misilman bûn, çi qeble-duxûl çi ba'de-duxûl. Tamam. Ew eslemne ba'de îslamî. Tamam, piştî viya misilman bû, hê ew misilman bû. Ya van jinika misilman bû, piştî ku mêrik misilman bû. Lê ca eslemne fil iddetî. Dê di idda de bûn, yanî iddê wan neqediya bû, yanî sê mehê wan çênebû bû. Ew kunne kitabiyatî, ya mêrik misilman bûn, evan jina xiristiyan û yehûdî ne. Tamam. Ama ji çara zêde ne, lezimehu îxtiyaru erbaîn minhunne. Tamam. Ew ê çar heba ji xwe seçmiş ke, ve yendefi'u nîkahu men zade. Ji çar minhunne, ji wan alel erbaîn. Ew çarê ku seçmiş kirine zêdeyî li ser wan çara nîkaha wan. Ew ê dev ji wan berde. Ve yendefi'u ew ê dev ji wan berde. Belê. Wel eslu fî zalike, eslê viya ku çima çara qebûl e û ê çar heba ji xwe seçmiş be ê nêka jî ne qebûl in. Eslê viya ev e, Enne xîlam eslem. Xîlam zilamekî bûye, misilman bûye. Ve tehtehu eşeru nîswetî. Tê heb jinikî ye ve şê heft zila wêdetir çi ye? Şê heft zila jî heşt hebanî bû he. Şê heft zila? Şê heft zila, şê heft zila. Ha, Şê heft zila kî ye? Kekê Şê heft zila Batmanî ne. Ha, tamam, tamam. Mala Hamidiyan e, çara anî, ava ewil berda, a pênca anî, a didiya berda, a şeşa anî, a siya berda, a hefta anî. Akurê. A çara berda a heşta. Tamam mı? Telefon ne kadar? Yani sonra sonra dakika ki seydan. Dakika ki. Mesela fam kir. Valla meseleyi fahm nekir çiki di vê de telefon ki hat ez olan bira bimîne. Devam ke devam ke devam ke em biqedîn haydi yallah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Peygamber Xuda salatü selam lê bije ku ve al ve ashabi bije ve emsik arba'an çar bihir ve farik sairehunne. Tamam. Êd neka can. صححه ابن حبان والحاكم وسواء أب حال مسوي كشرا جدا من نكاحهن مع أدها هل حبراني كعكبة أو مرتبا يتب. مالي لقيها مالي. والله تشكيل مرد خطيب يعني مرد كو اوه عول صحيح ايه دنيا صحيح سه چار صحيح بو بينجوشن كان هذا صحيح مربوقه وان برده و بيتو كيف اخوي؟ مالي النكاح حالة إسلام منيني حالة كفرين. مالي وإذا نكح مرتبا بيريكيوشانية فله إمساك الأخيرات إيه تمام. وإذا مات بعضهن وقتك جوان مرن diyelim. فلها فله جميكرا اختيار الميتات. شو؟ وإن دفع نكاح من بقي. نا ويرث منهن. ها؟ عبارة متنشنة. له اختيار الميتات ويرث منهن جوانجي ميراث دستينه. وقتا اوانش خورا جن قبول بك ميراث اوانش خود دستينه. اما زيديوان حتى شارا برجوتي جاوي درجة. ماله. واندفع نكاح من بقي، نكاح من بقي حتى شارا برجوتي دمينه. يعني ويندفع من بقي هي ذات ده. نعم ذاتنا. نا بسكنه. ويرث منهن دبيكي كل ذلك. وإذا مات بعضهن فله اختيار الميتات ويرث منهن جوان ميراث دستينه ويرث منهن كل ذلك لترك الاستفصال في الحديث. كل ذلك لترك الاستفصال في الحديث. الحديث ده açıklama tüne mecbur musabbe. Peygamber gutiye öteş kut çara seçmiş ke. Peki evan çare miribin. Evan seçmiş bike öyle emberin diyelim ki maleki van ebece mirası distine. Ama kuçare sağ seçmiş bike evan miribin. Evana jera zedene mirası olmaz. Ez onam yani şuma em miriyan tişki fahmlek yok. Peygamber sallam gotiye çar başka biş bere. Yani çar habe kutu kari wan pirek wala rashkhura beli şu an istifade beki ari lebina wan vesaire çar habe başka beli. E kum meri ben şu merine. E kum meri ben şu nama da kare kidine bine. İcat şuma ev meri da ben nabe. Min tişki bir ya fahm nekra. Yepse yaştıradı. Şey mesela. Mene. Demek ki Peygamber Xuda. Demek de hevjine merik buna Peygamber gutteş kura çar hava seçmiş. Tamam. Ama avan çara daha iyi sağ. Hem takdir bikin ebde sağ. Tamam. Hem takdir bikin hinki miri içi. Tamam. Peki dis abi merki aneka ve çar hava seçmiş. Tamam. Ha deycak juan çara. Ve ji mirici xura seçmiş bike. Ez ulan ولا yek bimre nikaha merve ve qada. Ana merki bimre jina ve te berdane. Jin ki bimre ji meri te berdane. Sabır bike berdan nine. Devir da tişki dine. Ha. Sorun ki dine. Sorun çiye? Vakta ku jinayı be male ve jinkiye be miras ejetisi. Ha. Wê jin qebûl bike. Wexta ku wê jin qebûl neke, çar hebê sax qebûl bike, wê gavê ji wê jinka mirî mîrasê nas. Na mesele. Xweş, tamam. Tamam. Felahu ji mêk re îxtiyarul meytatî, îxtiyariya meytatê bike, we yerîsu minne ji wan jî mîrasê distîne, kullu zalike ev tiştê ku em dibêjin çima tebî awayî dibêjin, li terkil îstîfsalî fil hedîsî, di hedîsê de îstîfsal çêne. Açıklama tune. Yanî ji hevdu qetandin sax û mirî behsê jê tune ye. Tune. Belê belê. Min fehm kir. Ve in esleme me'ehu qeble duxûlî ew ba'dehu. Eger ku ve in esleme me'ehu eger misilman bibe bi mêrik re qeble duxûl ve ya ba'de duxûl fîl iddetî di iddeyê de misilman bibe arba'un feqet dê hebin çar heb misilman dibin ê nîka misilman nabin. Tamam. Teayyene Ewan her çendek misliman bin ewana pîrekî wî ne we in defe'e nikahu men beqiye ê mayî nikaha wan de. Wan berde belê. Felew esleme eger mêrik misliman bû hindî ye we ya çînî ye nizanim çawan e dûrma wan çîn ama ew texmîna min Japon jî bizanin ew jî dîn mînê wan tişkî ne xristiyan ne yahûdî ne tişkî dînê wan tune. Belê belê. Fein welew esleme neyse. Dînê wan heye ne dînê ehlê kîtab e dînê wan heye dînê teva jî heye. Ê kî je? Ev ê çînî ye jî ê japon e jî heye. Dînê wan heye ne dînê ne dînê semawî ne ne dînê ehlê kîtab in a. Belê. Yanî meqsed jê di vir de em dibên eger ku çi be. Musulman bibe. Musulman bibe behsa çi dike? Felew esleme we tehtehu ummun we bintuha. Ummun we bintuha lo yanî jinikê û qîza wê tev aniye ji xwe re. Her du jî kitabiyetanî. Tamam ehlê kitab in. Ew geyre kitabiyetên. Tamam. Çi ew geyru kitabiyetên. Çi kitabî bin çi ne kitabî bin. Û we eslemeta û van her du qîz û. Her du jî pê re musulman bûn. Fein dexele bihima eger dixûlê bi hediya jî kiribe hurrimeta ebeden. Her du jî heram in. Bînaen ala sihhetî nikahihim we fesadihim. We fesadihim. Ê. Bîna li ser ku nikahê wan sehîh in û batil in jî. Yanî çi sehîh be çi batil be firq tune ha. Yanî em ê li gorî çi bikin? Em ê li gorî Şerîeta pêxember binêre, li gorî şerîeta pêxember em ê berê em ê nîkahê wan sehî qebûl bikin, piştî ku misliman bûn ê ev mêrik çiye ba jinikê jî çiye ba qîza wê jî. Ji qîzê re li gorî qîzê jinik biye xesiya wî, li gorî jinikê qîz biye rebîbeta wî, ê her du jî lê dibin heram. Belê belê. Çêbû? Belê zina. Ew la. Baqî û eslemeta fein dexele bihima hurrimeta ebeda. Ew la ey wein lem yedxul biwahidetîn minhuma eger duxulê kiriye bi yekê nekiriye, bi yekê kiriye yekî nekiriye teayyene ew la ey wein lem yedxul biwahidet ne bi yekê jî nekiriye. Tamam e neçê ba wan lo. Wan me'er kiriye neçê ba wan e. Neçê ba. Teayyenetil bintu. Tamam. Bint mueyyeneke wê pîreka wî be. Çimkî sebir bike çi di Quranê de dibê kî dibê dibê wan ewan pîrekê ku we wan nîkah kir û dixûlê bi wan kir şûn de qîzên wan li we dibin heram. Û di ayetê de jî dibê ku we qîzên wan mehr kir ciyê wan li we dibin heram. A duxûlê na duxûlê nade ber medenê. Qeyda duxûlê nade ber. Loma kî eger kî Hema nîkah bike bi nîkahê eger duxûlê bi yekî de nekiribe bi nîkaha dê Bi nîkaha qîzê dê heram dibe. Bi nîkaha dê qîz heram. Na, bi nîkaha qîzê dê heram dibe. Bi nîkaha dê heram dibe. We in defe'til ummu Dê ji zewcetê derdikeve bînan ala sihhetî nîkahîm, nîkaha wan bin sehîh. Ve fî qewlîn yetexeyyeru beynehuma bînan ala fesadî nîkahîm. Fe în îxtarel binte. Tamam. Şifa mêrik jinikê qebûl kir, qîzê qebûl kir. Hurrimetil ummu ebeda. Tamam. Ewî li umme îxtiyariya ummê kir, indefeatil bintu, bint Ebediyen dibe jê re heram. heram, wela tehrimu muabbeden illa biduxûlî. Qîz nabe heram, heramê ebedî illa ku bi duxûla bil ummî bi ummê. Erê. Wexta ku duxûlê bi ummê bike qîz dibe heram Heram. Tabi. Ew dexele bil bintî feqat çiye ba qîzê tenê heke nîkah kiriye me çiye ba qîzê tenê teeyyene ji jinikîtê re ew mueyyene we hurrimet bil ummu ebeda. Dê Belê. Ew dexele bil ummî feqat hurrimeta her du jî dibin heram. Çima? Lienne duxûle bil ummî yuhrimu bintaha mutlaqa. Ê qîza wê heram dibe hema çima her du heram dibin? Lienne duxûle bil ummî yuhrimu bintaha mutlaqa. Tamam. Wel eqdu alel bintî yuhrimu ummaha. Ha. Ji ber ku îja qîzekê jî nîkah kiriye diya wê heram dibe. Diya wê bûye heram. Bînaen ala sihetî nîkahê mimkin bê nîkahê wan sehîh in. Belê. Di wê gavê her du jî çûn. Eynûs. Ve fî qewlîn, di qewlekî de, tebqel ummu dê dimîne bînaen ala fesadî nîkahîhîm, nîkaha wan fesid dê dimîne ser nîkahê. Ve sewan fî ma zukîre nîkahuhuma maa em muretteben, çi bi hev re nîkah kiribin kes vê qewlî çi jî tertîb kiribin dê dimîne qîz dere. Qîz dere, belê. Ew esleme we tehtehu emetun. Belê. Mêrik musulman bû, carîkî nîkah kiribû. Belê. Eslemet me'ehu û ew carî jî pê re musulman bû, qeble duxûlin ew be'dehu. Belê. Ew esleme carî musulman bû, be'de îslamî, piştî ku mêrik musulman bûbû, fîl iddetî, di iddê de, uqirre nîkahu, nîkah qebûl dibe. Nîkah tê sekinandin. Erê. Uqirre nîkah. În hellet lehul emetu ku carî jê re helal be. Tirsa zînyayê heye, perê wî yê ku yeka hur bîne tune ye. Yanî eva hur û eva emet her du jî ewk dibin. Na na sadece riya ser emetê tenê. Ha, belê. Belê zon. Ha. În hellet lehul emetu hîne êzîn ey hîne îctîma'il îslameynî. Her du jî ku musulman bûn û jê re helal be. Nîkaha wê li çi ye? Ev ê nîkah qebûl bike. Yanî wê nîkaha wê berdewam e. Belê. Liennehu îzâ helle lehu nikâhul emeti, helal be jê re uqirre ala nikahiha, ey mêrik li ser nîkaha wê bê qebûl. Dewam kir. Fe in lem tehille lehul emetu. Fe in lem tehille lehul emetu, diyelim kî zengîn e, kareyeka dibîne û tirsa wî ya zînye hiştine, indefe'a nikahu. Nîkaha wê tê Tê dûrkirin, nayê qebûlkirin. Belê. Nayê qebûlkirin, tê rakirin. Ve în texellefet an îslamî, mêrik musulman bû jinik carî ma, qeble duxûlî, di berî duxûlî de teneccezetîl firqetu, firqet kema fil hurretî, di hurrê de çawa. Yanî yek musulman, yek ne musulman ji hev tê qetandin. Ji hev tê qetandin, tabî ku ehlê kitabî nîna yanî. Belê. Ew esleme, mêrik musulman bû. We tehtehu îmaun, carî wî hebû. We eslemne me'ehu, ew jî pê re musliman bûn. Qeble duxûl ew ba'de duxûl. Ew eslemne ya van jinika musliman bûn. Ne me'ehu ba'de îslamihî, e. Piştî muslimanetiya wî fîl iddetî. Tamam. Evana hê di idda de ne. Tamam. Îxtare emeten în hedet lehu. Îndê îctîmaî îslamî ve îslamîyêne ew ê îxtîyarîya carîkî bike li nik eger ku helal be jê re îctîmaa wî bi îctîma îndê îctîmaî îslamî ve îslamîyêne. Wexta ku misilmanetiya mêrik û misilmanetiya wan jinika bi hev re ev carî jê helal be kare carîkî ji xwe re îxtîyar bike carî. Belê. Qeble duxûl ew ba'de duxûl be. Tamam. Kare cariyê ji xwe re îxtiyar bike. Lew. Belê. Îxtiyar Mehmet. Belê. Ew eslemne ba'de îslamî fîl iddetî. Piştî ku evana misilman bûn, di piştî misilmantiya mêrik de jinik jî misilman ma ma di idda de misilman bûne. Teayyenetil hurretu ew ê hur pîrekayî be we în defe'ne eyl îmau carî nabe. Çimkî a hur kî heye carî ji re nikaha wan nabe. Nabe rast. Li'ennehu yemteni'u nikahul emeti limen tehtehu hurre. Ê rast. Feyemteni'u memnu'e îxtiyariha îxtiyariya hur emetê nikare. Emetê nikare bike. Belê. We în esarretil hurretu a hur ser kufra xwe ma. Ha. Fe în qedet iddetuha u'dê a hur qediya. Qediya îxtare emet. Îxtare emeten îxtiyariya cariyê dike în hellet lehu carî jê re helal be kema lew lem tekun hurretu wekî ku qe hur tune be. Çima? Litebeyyuni enneha banet bi îslamî. Ji çimkî ji bo ku zahir dibe ku enna evê ji nika nika banet jê biye bayîne bi îslamî bi îslamiyeta mêrik jê bû bayîne. Rast. Endê wê qediya bû bayîne. Erê. Ê ku bû bayîne Endî eva hur çû ma eva cariyê. Kara a ew seçmiş. Qana bira a cariyê ji destî neçe. Belê. Welew bes em sekino. Ya. Wele bes em ê çar ke van carî û hurre û. Cigî sekin, cigî sekin wê derê ye. Ew ê de cihê sekinê ye ana? Me tu yê sekinê bise. Wele xwedî min kî jarim. Welew eslemet eyl hurretu. Ê hur misilman a hur misilman bû. Tamam. Û we utiqne. Azad bû. Van cariya hatin azakirinê. Çime pişî Azakirinê jî eslemne misilman jî bûn fil idetî. Feke herayiru wekî hurane te herayiru esliyat wekî hurrê eslî ne feyextaru erbe'an mimmen zikirine. Ji van jî dika çara îxtiyar dike. Belê. Wel îxtiyar el elfazuhu daletu aleyhi am rab sekine. Am rab sekine tamam ez tamam. Tamam. Esabekumullahu xeyren kes. Bacê ser îxtiyarê bîje çi bim aviya.